والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وأما بعد، قال الله تعالى في القرآن، الله جل وعلا dan Koran, li adres avek nou bann mizilman, li dir, الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به. Dan sa ayat la, Rabbul Alamin, li koz avek nou. Li dir nou, الذين آتيناهم الكتاب. E kanta bann ki nou finn donn bann la leliv. Kanta bann ki li Allah, li finn donn zot Al-Quran, ki kontenir Allah so parol. Allah ki dir, يتلونه حق تلاوته. Sa bann ki finn resevwar leliv avek Allah, sa bann la zot fer so tilawat, zot lir li kouma bizin. Answit Allah li dir, أولئك يؤمنون به. Se sa bann la mem ki finn amenn iman ladan. Ser frer e ser ser an Islam, si nou finn ekoute e nou finn etidie sa ayat la, bann mizilman ki vremem pe onor Al-Quran kouma bizin, bann mizilman ki pe donn leliv d'Allah so haq ki li merite, so drwa ki li merite. Allah pa'nn dir bann ki nou finn donn bann la leliv, sa bann la ki finn amenn iman ladan. Non. Me Allahu Jalla wa Ala amenn lapresizion. Ekoute atantivman. Li dir nou, bann ki nou finn donn bann la leliv, nou, bann ki finn gagn Al-Quran, يتلونه, zot lir li. Me pa zis lir li, li dir حق تلاوته. Li lir li kouma bizin. Ki apel mo lir Quran kouma bizin, se mo'nn aprann bann lalwa tajwid, bann regleman konsernan lektir Quran, kan bizin fer qalqala, kan bizin fer ghunna, ki apel iqlab, ki apel al-huruf al-lithawiya, bann let ki pronons so bout lalang. Mo'nn metriz mo tajwid korekteman, mo'nn aprann lir Quran avek enn personn ki konn lir Quran, mo'nn fer labaz tajwid avek li. Answit mo lir sa Quran la avek sa bann regleman la, se sa bann la mem ki'nn amenn iman dan sa Quran la kouma bizin. Enn mizilman ki pa konn lir Quran, kapav li pa'nn gagn konesans, oubien par neglizans li pa konn lir Quran, li osi se enn mizilman. Allah kontan li, li, parski li enn mizilman. Me selman, li enn mizilman ki ena mankman, ena febles dan li. Vi ki li pa pe onor parol Allah kouma bizin. Li pa pe aprann lir Koran, answit li pe lir li. Seki li ti kone avan enn tigit dan maktab kas-kase, zame li'nn fer zefor pou perfeksionn so tajwid, answit li lir le liv d'Allah. Zame. Li'nn res koumsa mem. Ser frer, ser an Islam, et sinser avek mwa, et fran anver mwa. Eski mo sa mizilman ki mo kapav dir ek momem, mo figir dan sa ayat Koran la? Alhamdulillah, mo konn lir Koran, wallah, mo parmi sa bann la. Eski mo kapav dir sa avek mwa? Me pourtan, mwa enn kalite dimoun, mwa enn mizilman, mo konn angle, mo konn franse, mo konn ourdou, e dot bann lang mo pe fer zefor, mo pe aprann, pe tir kas dan pos, pe aprann, li bon. Li bon. Aprann. Nou anvi aprann angle, aprann, li bizin. Enn mizilman bizin ena ledikasion sekiler. Nou bizin konn nou angle, nou franse, pran leson, li bon, alhamdulillah. Nou vinn enn kominote ki edike, li bon. Me selman konsernan Koran, pa bizin aprann? Pa bizin aprann? Isi, leson Koran donn kado. Leson sekiler, angle, franse, matematik, istwar, zeo, dot, bizin peye. Pa gagn kado sa. Sof si mo papa ki pe donn leson la, enn lot kiksoz. Me leson Koran, nou tande peye, peye pou vinn aprann Koran, kado. Kantite leson pe fer dan sa pei la. Kantite madrasa ena. Lor YouTube, kantite leson konsernan Koran ena. Mo gagn letan lir? Mo gagn letan pou aprann? Non, mo bloke, mo travay, mo ena overtime. Sa 24 er tan ki Allah mo gagne la, Allah ki'nn donn mwa sa. Pa mo bourzwa, pa mo patron. Dan sa 24 er tan la, enn tigit ladan, mo tire pou al aprann Koran. Mo pa kapav. Sitiasion mo ti ete Ramadan pase. La Ramadan pre la. Parmi bann fason kouma enn mizilman li valoriz, li onor sa mwa la, se par ogmant lektir Koran, fer boukou tilawatul Koran, parski Koran finn desann dan sa mwa la. Eski mo sa mousalman ki mo dir avek mwa, mo kapav konn lir Koran, mo pou benefisie, mo'nn prepare pou sa Ramadan la, pou mo ogmant mo lektir Koran? Ogmante, nou pe dir, parski enn mizilman, toulezour li bizin lir Koran. Dan Ramadan, nou fer li anplis. Telman lektir Koran se enn gran ibada, li ena gran valer. Allah kontan sa. Dan Koran, Allah finn donn enn lord espesial. Nou kone a kisannla? A Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kot dan Koran, dan soura 29, ayat 45, Allah li dir, "Utlu ma uhiya ilayka minal kitab." O Muhammad, fer tilawat de liv ki finn et revele ver twa. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, meyer insan, meyer profet Allah, li'nn gagn lord avek le Kreater, selwi ki'nn kre li la, inn fer li vinn meyer la, o Muhammad, lir Koran. O Muhammad, fer tilawatul Koran. Get depi kan Rabbul Alamin finn ordonn nou pou ki nou aprann lir Koran, nou fer lektir Koran. Mo pa kapav? Mank leson de nos jours. Kapav si leson Koran ti peyan, mo ti pou ale. Kifer mo pa gagn letan al leson Koran? Parski gratis. Akoz sa. Si li ti peyan, mo ti pou fer lake. Mo ti pou fer rezerv mo plas, mo ti pou ale. Ser frer, ser an Islam, dan enn hadith ki trouv dan Tirmizi, se enn hadith ki otantik, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Man qara'a harfan min kitabillah, falahu bihi hasanatun, wal hasanatu bi ashri amthaliha." Li dir nou, selwi ki lir enn let, pa pe koz enn mo la, pe koz harf, kalima dir word, let, harf dir let. Kalima dir mo, harf dir let. Isi pe dir let la, let, let. Li dir nou, selwi ki lir enn let depi le liv d'Allah, Al-Quran, li dir nou, li gagn rekonpans d'enn bonn aksion. E enn bonn aksion, li egal a 10. A 10. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "La aqulu alif lamun harfun." Mo pa dir ki alif lam mim, se enn let. Non, non. Li pa dir sa. Me, ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, frer e ser an Islam, li dir nou, "Walakin alifun harfun." Alif, se enn let. Li dir nou, "Lamun harfun." Lam enn let. "Wa mimun harfun." E mim enn let. Dan alif, lam, mim, ena trwa let. Mo lir sa, mo gagn 30 rekonpans. Parski enn let, enn let, mo gagn 10 rekonpans avek Allah. Mo lir enn, mo gagn 10. Zis dan din Allah sa. Travay tigit, gagn boukou. Travay tigit, gagn boukou. Kouma? Lektir Quran. Mo lir alif, lam, mim, mo gagn 30. Imazinn nou mintnan, si toulezour mo pe lir kelke ayat dan Quran, kantite rekonpans mo pe gagne avek Allah? Si toulezour mo pe lir enn paz Quran oubien lamwatie paz Quran, kantite rekonpans ki mwa enn mizilman mo pa pe gagne avek Allah? An dot mo, frer e ser an Islam, antan enn mizilman, bazan lor sa hadith la, mo kont de bonn aksion toulezour, li ti bizin pe defonse avek bann hasanat, bann rekonpans. Atraver kwa? Atraver lektir Quran. Eski se leka pou mwa? Eski mo konn lir Quran? Ki kiksoz ki anpes nou konn lir Quran? Ki kiksoz? Si nou mizilman, nou pa onor Quran, kisannla pou onor sa, enn kafir? Mo latet bon, mo ena kouraz, mo ena lafors, masjid pre, mo ena internet, tou mo ena kot mwa. Poz mwa kestion zordi, et sinser anver mwa. Ki kiksoz anpes mwa konn lir Quran? Me mo konn lir angle. Mo pa ne Langleter mwa. Kouma mo konn angle? Mo konn franse. Mo pa ne Lafrans. Kouma mo konn franse? Mo konn ourdou. Mo pa ne dan Lenn. Kouma mo konn ourdou? Mo aprann. Bizin aprann, nou dir. Be kifer Quran? Mo ena 25 an, 30 an, 40 an, 50 an. Mo pre pou kit dounia. Mo pa konn lir Quran? Be ki figir mo montre devan Allah? Ki figir nou pou montre devan Allah? Enn ti kiksoz sa? Eski pa'nn ariv ler mintnan pou mo kas sa raflat la? Mwa enn kalite papa. Mo pe pey trwa, kat leson pou mo zanfan arive dan sa dounia la. Li gagn so manze bon fasil. Li bon. To pe fer zefor dan halal. To pa pe ankouraz li par dan sintetik. Li bon. To pou et rekonpanse, inshallah. Gro lapli tonbe. Mo fer li met pardesi jaket, mo al kit li leson. Selman mo pa bril leson. Sa kantite la mo pe fer pou mo zanfan resi gagn so bout manze dan sa dounia avek fasilite. Li bon. Enn tigit letan mo gagne pou ki mo fer mo zanfan aprann Quran. Kan mo kone mo pe al kit mo zanfan lektir, pran leson Quran, mem gro lapli mo al kit li, mo met dan loto, mo met jaket, mo ale. Inn deza arive sa? Mo bril li. Pena pou al madrasa zordi, so latet pe fer mal. Me apre 30 minit, pare li, avoy li lekol. Apre 30 minit, pare li, avoy li lekol. So latet ankor pe fer mal. Kifer? Kifer? Koumsa lektir Quran pena valer pou mwa. Koumsa sa parol Allah pena valer pou nou, enn mizilman. Akseptab sa? Li akseptab? Ser frer, ser an Islam, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan Musnadu Ahmad, dan enn hadith ki otantik, li dir, "Wa alayka bi dhikrillah wa tilawatil Quran." Li pe dir nou bann mizilman, fer zikrullah e fer tilawatul Quran. Pans Allah boukou e fer lektir Quran. Nou dir bien, size ki avek nou azordi, se lektir Quran. Nou pa pe koz konsernan tafsir Quran, nou pa pe koz konsernan met Quran an pratik dan nou lavi toulezour, non. Dan limem se bann size sa. Seki avek nou zis pou azordi, se lektir Quran, so rekonpans, so obligasion lor nou. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir nou, fer zikrullah e lir Quran. Ki so rekonpans, ki so bienfe? Li dir nou, فإنه روحك في السماء وذكرك في الأرض. Kar sertennman, se to repo lor lesiel e to loner lor later. Zikrullah. Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar, La ilaha illallah. E lektir Quran. Bann frer e ser, mo fer zikrullah dan mo vivan. Mo lir Quran, enn parmi so bann rekonpans la, sa li kontigne ziska dan axirat. Ki so rekonpans? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir nou, se nou repo lor lesiel. Vedir nou bann etap le zour di Qiyama pou pas fasil. Pou pas fasil. Dan dounia ki mo'nn fer la, pe koz Hajj, Umrah la? Non, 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 non. Pe koz zis tilawatul Quran, lir Quran. Deziem, e se to loner lor later. Subhanallah. A okenn moman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pa'nn dir, to res fer zikrullah gramatin ziska aswar ki to rant dan sa hadith la. Non, enn tigit. Enn tigit. Tigit, tigit. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pa'nn dir, toulezour to fini enn sipara oubien de sipara. Dan Ramadan to fer kat, sink khatmul Quran, lerla li pou vinn to repo lor lesiel. Non, enn tigit. Enn tigit mem, dapre mo kapasite. Hadith la pa'nn met okenn limit. Pa'nn met okenn limit. Mo lir Quran enn tigit mem. Enn fwa mo pe lir sa Quran la, mo donn li valer ki li bizin. Enn parmi bann rekonpans, se ki le zour di Qiyama, nou pou gagn, se nou repo lor lesiel. Nou bann etap pou pas fasil, e li pou nou loner lor dounia. Kante zanfan, kante zenes nou kone, dan nou lokalite mem isi. Atraver Quran, Allah finn onor li. Li'nn al dan bann konpetision. Nou trouve dan Larabi Saoudit, nou trouve dan Dubai, e dot bann pei ankor, zot ale, zot al aprann. Zot vinn lor YouTube. Dan so landrwa mem, li gagn loner. Atraver li, so mama, papa gagn loner. Kot pase, atraver li, so dada gagn loner, so tiatia gagn loner. Lafami la net, Allah onor li. Atraver kwa? Al-Quran. Al-Quran. Ser frer e ser ser an Islam, pankor tro tar. Fer enn zefor. Fer enn zefor. Nou koumans aprann lir Quran. Se pou sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan Sahih Muslim, li dir nou, "Al-mahiru bil-Quran." Kanta enn exper dan Quran, kanta enn mizilman ki li lir Quran kouraman, li'nn aprann lir Quran, e li lir li, li resit li, ena enn daraja, enn ran ki Allah donn li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Ma'a safaratil kiramil barara." Li pou ansam avek bann ekrivin, bann mesaze nob e obeisan. Sa mizilman ki lir Quran korekteman, kouraman, ki nou kone kom bann qari, zot pou ansam avek bann mesaze, bann ekrivin nob, pe fer referans avek bann anz. Zot pou ansam avek kisannla? Avek bann anz. Get ki rekonpans, ki daraja, ki loner Allah finn donn a enn selwi ki lir Quran kouraman, enn mahir, enn exper dan lir Quran. Me selman, frer e ser an Islam, sa hadith la, li kontign. Dan premie parti la, ena labonn nouvel pou bann frer e ser ki'nn fer zefor. Zot inn aprann lir Quran korekteman e zot pe lir li. Me selman Allah, li ena boukou pitie lor nou. Boukou mem pitie sa. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, tann ki li dir, "Walladhi yaqra'ul Qur'an." Kanta enn selwi, deziem parti dan hadith la mintnan. Premie parti, enn exper dan lir Quran, li pou ansam avek bann anz. Nou ekout deziem parti la. Deziem parti, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Walladhi yaqra'ul Qur'an." Kanta enn selwi ki lir Quran, "Wa yatata'ta'u fihi wa huwa alayhi shaqqun." E li gagn bann difikilte kan li pe lir Quran, li tatonn tatone, so lalang maye, kas kase, kouma nou dir. Eski nou panse enn dimoun parey pou gagn rekonpans? E si li'nn gagne, eski ou krwar li pou gagn plis ki enn exper dan Lekoran? De la, frer e ser an Islam, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Lahu ajran", li gagn doub rekonpans. Subhanallah. Li manz sa premie la. La ilaha illallah. Sa hadith la, se enn motivasion, enn ankourazman pou enn selwi ki ena iman, pou li koumans lir Koran. Pou ki sa dimoun la inn vinn enn exper dan lir Koran, li'nn bizin aprann sa. Li pa ne hafiz li. Li pa ne qari, li'nn fer zefor. Al demann li kantite kriye to'nn gagne avek to broser, li pou dir ou. Dir li kantite kout larig to'nn gagne dan madrasa, li pou dir ou. Li'nn pas par sa bann etap la, lerla ki li'nn vinn enn exper dan lir Koran. Kan nou pou koumans aprann lir Koran, nou pou trouve Shaytan, nou lennmi asarne, pou vinn fer bann waswasa. Li pou vinn dekouraz nou pou nou aprann konsernan parol Allah, Al-Koran. E to pe maymaye, to pe tatone. Pa fer sa, to pou al gagn onte, bann la pou riy twa. Li vinn fer tou kalite waswasa. Kouma sa bann waswasa la vinn dan nou latet, sa bann dekourazman la vinn dan nou latet, kone Shaytan sa, li pe zwe avek mwa. Ki anvi? Li anvi mo bakpedal, li anvi mo arete. Ki nou bizin fer? Mazinn sa hadith la. Mazinn sa hadith la. Non, mo pou persevere, ena doub rekonpans pou mwa. Mo pou persevere mwa, ena doub rekonpans Allah pou donn mwa. Eski enn dezoner, mo pa konn lir Koran? Kontign res pa kone ki enn dezoner. Me apre ki mo finn tann sa, al pran leson, al aprann. Mem dimoun riy mwa, pa enn problem sa. E, aster la to pe koumans aprann lir Koran, 40, 50 an, pa enn problem. Enn fwa Allah pe satisfe avek mwa. Enn fwa mo Rab pe kontan avek mwa. Dimoun ki dir, pa enn problem sa. Se enn motaler sa. Kreatir ki dir lor mwa, pa enn problem. Enn fwa mo Kreater, li satisfe, li pe kontan. Ena doub rekonpans pou mwa ladan. Ena doub rekonpans pou nou. Alor, ki mo pe tarde pou aprann lir Koran mintnan? Doub rekonpans pe atann twa la. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنوب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan Musnad Ahmad, dan enn resi ki otantik, li dir nou, "الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة." Li dir nou, le zour di Qiyama, siyam, roza ki nou ti pe garde dan nou vivan, e Al-Quran pou fer shafa'a pou le serviter, par la permision Allah. Quran e roza pou fer shafa'a pou enn mizilman le zour di Qiyama, pou enn serviter d'Allah. Ki apel shafa'a, an pasan, se intersesion. Kan pou ena Jannah, kan pou ena lanfer, Quran e roza pou fer shafa'a, pou dir, "O Allah, pa met li dan lanfer, met li dan Jannah." Sa ki apel shafa'a dan din, an pasan. Hadith la kontigne. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "يقول الصيام، أي ربي، منعته الطعام والشهوات بالنهار، فشفعني فيه." Roza pou koz avek Allah, li pou dir, "O Allah, mo ti pe anpes li de lanouritir e pou satisfer so pasion pandan lazourne. O Allah, li ti pe res lwin de manze, bwar, li ti pe gard roza, li pa ti pe apros so madam, li ti pe res lwin avek so bann pasion ki halal. O Allah, فشفعني فيه, aksepte mo lintersesion, aksepte mo shafa'a de lapar sa serviter la." De lot kote, ويقول القرآن, Quran osi, li pou dir, "منعته النوم بالليل", O Allah, mo ti pe anpes li dormi leswar, dan lanwit. Li ti pe lir mwa, o Allah. Li ti pe lir Quran leswar, li pa ti pe dormi. "فشفعني فيه", O Allah, aksepte mo shafa'a de so par. O Allah, pa met li dan dife lanfer, met li dan Jannah, o Allah. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Fayushfa'an", exsepte ki Allah, li pou aksepte shafa'a de roza e Koran de lapar sa serviter la. Subhanallah. Kan dan mo vivan mo ena kapasite gard roza, mo pa gard roza, koumsa mo pou benefisie avek roza le zour di Qiyama? Zame, frer e ser an Islam. Kan Koran pou fer mo shafa'a le zour di Qiyama, par lapermision Allah? Kan? Kan dan vivan, mo pa'nn aprann lir li, mo pa ti pe lir li, mo ti pe nek poz li dan tablet. Koumsa ki li pou fer mo shafa'a le zour di Qiyama? Zame. Mem mo ena 100 Koran kot mwa, me selman si mo pa'nn onor li dan mo vivan, mo'nn lir li kouma bizin, li pa pou fer mo shafa'a le zour di Qiyama. Kan sa Koran la, kan sa roza la, li pou fer shafa'a enn serviter, se ki dan mo vivan, si mo enn personn, mo ti pe gard mo bann roza, e si mo enn personn, mo ti pe lir Koran, se de la ki mo pou vinn enn personn ki mo pou gagn sa faver la par lapermision Allah, ki li Allah, li pou permet Koran pou fer mo shafa'a, li pou permet roza pou fer mo shafa'a. Frer e ser an Islam, enn ti hadith ki avek nou, me selman ena gran leson e gran kado ladan. Ankor enn fwa, se enn hadith dan Musnad Ahmad, se enn hadith ki otantik. Ladan, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Man qara'a", selwi ki lir, ki li swa enn misie ou enn madam, enn gran, enn peti, li dir, "Man qara'a Qul huwallahu ahad", Soura Ikhlas, Qul huwallahu ahad, "hatta yakhtimaha ashra marratin." Li lir li 10 fwa ziska li konplet li. Li koumans lir enn, de, trwa, kat, sink, sis, ziska 10 fwa, 10 kou li'nn lir Qul huwallahu ahad. Li'nn konplet li. Non pli li pe lir enn, de, trwa, portab pe sone, li koumans pran so portab, li arete lor trwa, lor kat. Non. Li'nn koumans enn, li'nn fini 10. Ki soura? Qul huwallahu ahad. Soura Ikhlas. Selwi ki lir sa soura la 10 fwa, yakhtimaha, li konplet li, ki so rekonpans? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Banallahu lahu qasran fil jannah." La ilaha illallah. Li dir nou an retour, Rabbul Alamin, li konstrir pou sa mizilman la enn pale dan Jannah. Enn lasam dan Jannah mem tro boukou. Isi, selwi ki lir Qul huwallahu ahad 10 fwa, li'nn terminn li, li pa gagn enn lakaz, li pa gagn beyt, non. Li gagn enn pli for, enn pale mem. Li gagn enn pale dan Jannah. Frer e ser an Islam, sa bann pale ki nou trouve dan dounia la, sa Burj Arab, Burj Eiffel, e tou sa bann gran, gran batiman kan nou get li ek so konfor, ek so design, so tou la, sa bann ki'nn design sa la, ki'nn ranz sa la, se Allahu Jalla wa Ala ki'nn donn zot sa lintelizans la. Allah ki'nn donn insan sa lintelizans la pou li konstrir sa bann pale la, sa bann gratsiel la, sa bann batiman la, e tou so bann konfor. Se Allah ki'nn donn nou insan sa lintelizans la. Imazinn nou mintnan, selwi ki finn donn sa bann insan la sa lintelizans pou mont sa bann gran, gran pale, sa bann gran, gran gratsiel e tou so bann konfor la, li, li dir, "Mo pou donn twa enn pale dan Jannat." Ki kalite pale sa? E mo'nn fer kwa mo'nn gagn sa? Inn al fer Hajj? Inn lir Koran net koumansman ziska finision? Non, non, non. Inn lir Souratul Baqara 10 fwa? Non. 5 minit, frer e ser an Islam. 5 minit dan mo lavi mo tire. Mo lir Qul huwallahu ahad 10 fwa, mo konplet li, portab tou tegn. Mo lir li bien. An retour, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir nou ki Allah pou donn nou enn pale dan Jannat. Apre ki mo'nn tann sa hadith la, eski mwa enn mizilman ki intelizan, ki mo kone ena Jannat, ena lanfer, ki mo kone pou ena enn zour ki mo pou bizin al rann kont, eski mo pa met sa hadith an pratik? Eski mo les enn hadith koumsa ale dan mo lavi toulezour la? Mo pa met sa an pratik? Non, frer e ser an Islam. Met li an pratik toulezour. Met li an pratik toulezour. Nou fer dwa avek Allahu Jalla wa Ala, ki li fer nou benefisie avek seki nou finn ekoute. Nou fer dwa avek Allahu Jalla wa Ala, ki li pardonn nou lor tou bann mankman, bann febles, bann neglizans ki nou finn ena vizavi Al-Quran. E nou fer dwa avek Allahu Jalla wa Ala, ki li ed nou, afin ki nou vinn bann mizilman pou nou aprann konsernan din Allah. Nou fer dwa avek Allah, ki nou vinn sa mizilman ki lezour di Qiyama, nou pou benefisie avek shafa'a de Quran e siyam lezour di Qiyama, inshallah. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا لصلاتكم. Debout pou namaz.